Papa, vuga ngo murakoze. Vuga ngo ndabakunda. Kunda cyane. Kunda cyane. Kunda cyane. Vuga ngo kunda cyane. Ka gakobwa. Oya, kampamagaye rimwe sinakita. Ngiye gukora akavideo gato kuko nabana bari gukatakata hano mu rugo. Iki inde inde tari oui merci gwiki tari uri gushaka nde vam tugende hariya kwiga tugende kwiga Mika turebe ukuntu baye mu ntoki. Iye reba ukuntu tugende Mika nawe reba ukuntu basa tugende. Oui muze hano. Oui muze. Oui urashyushye genda uwukuremo. Ngwino ndebe izo ntoki turebe. Ayo mabuye ni ay'iki? Ayo mabuye ugiye kuyakoresha iki? Ayo mabuye yakoresha iki? Tariha bibi papa bibi ngwino ishara hariya. Mika inyindi Mika ari hehe? Mika inyindi ngwino hano turebe uwo mupira wawe. Ngwino hano ngwino. Uriya tugosa amagi bari kuyarisha umugati akabavanga n'umugati. Oui. Tari yagiye hehe? Yagiye mama? Muze. Tara ngwino hano. Ngwino hano. Muze. Ngwino hano nyine. Ninjya gushaka. Ngo yagiye kwitaba ye. Tariha. Ngwino ngubwire. Njye uranyitaba ngo ngwino. Mundebere umwana aciye amazi. Ariko ye wabuze ahantu ujya kuryama peti? Inyindi ngwino nkubwire mama. Iyo umuntu akigera i Kigali ahura n'ibintu byinshi kugira bigende neza. Icara hariya nkubaza. Icara neza. Bite byawe? Bite? Twese. None se mama ko mbona ufite flu? Reba hano. Egera inyuma. Mufotore. Reba hano. Reba hano mufotore. Cyangwa ntabwo ushaka ko mufotore? Ego. Biteze. Birekuye. Rimwe na rimwe mujye mureka abana biyanduze bajye mu bitaka bimeneho amazi bituma umwana aryama neza yananiwe. Sibyo? Abana bari bese ndakarufite hano.
imbere abana bari he imisatsi dore ko ufatiye imisatsi ndamukubita ngaho rekera reba hano nkubwire izi nkweto nambaye ni izande izi ngizi mama yambaye inkweto mama yambaye ni izande nambaye inkweto zande abana bari hehe abana bari uriya arashaka nde ko ahise agenda kama abana bari bazana mfite ububwa muri njyewe buteye ubwoba navuye muri siporo sindakaraba mpita nicara hasi mfasha abana kwikurunga nihagira umwana ugwa ndagukubita shawe uretse uzi urebe Ndongo iki? Baguha iki nye? Inyindi? Reba hano. Baguha iki? Baguha iki? Baguha iki? Iminzira. Oui. Eh? Oui. Nguha inzira? Nguha inzira? Urayizi? Uzayibona. Urayizi nyine? Ni iyihe? Iroro. Uzayiga igihe gitoya. Biterwa n'umuntu ukuntu afata. Niba nta bwoba ugira byaba ari sawa. Papi. Tari ari gukoramo ka. Sinakubujije ariko ubundi. Papi nta kintu yari atwaye wana. Inyindi? Uri mubi? Ni kera pe. Shaka ndagukubitira kuri abo bana. N'iryo gare mwese. Mama? Mama, bite? Oui. Iryo gare ni ukuri kuritwarana mu bana uratuma bagira. Yari umwana mwiza. Subizi ko ya modoka najyaga njya kuyifata nanjye. Yajyaga yiniza nabaga nagize nka gahunda. Rahira ko yari ishaje shawe. Mukorere. Kami yakoze iki? Kami yakoze iki? Si yari afite umugore harya? Reba hano. Yize gukora ubukwe. Saye papa. Saye sheri. Reba hano ndebe me. Tapu. Ngo bamwishe nabi. Ninduguye? Ninde? No, fatira abana. Mana.
Kari gashaje shaho. Yari ishaje cyane. Kuyirebera. Nako sikara gafite plaque y'indundi y'ubururu yo ntago nyizi. Okay. Ugiye gukora iki? Mama, uri mubi. Emiti. Papa, waguye. Reba hano ndeba hano waguye. Uri kwirukanka? Ego man, ego. Tari, ugenda ushaka ikintu uzuhanagure hano. Wumvishe? Ari kumva iki? Koko iri kugenda? Ugiye he? Ugiye. Wambabara ukaba uvuyeho bakagera. Tari ha? Dore. Mika, ushaka iki? Mika, reba hano. Mama, kanga hachi. Bibi mutakicha, bibi. Papa? Bite? Kwiga. Ako wowe warawiga aho ugeze. Uri kwandika iki? Uri kwandika iki? Uri kwandika iki tari ha? Ngo ka. Reka ujugunye ayo mabuye. Genda ujugunye. Tugiye. Kama ari mu biki? Arayica? Kama arica igare. Gale. Bijya kwakira. Kama arica igare. Gira kama atica igare. Gale. Ave. Gale. Ita. Ave. Mama. Gara. Ave. Hano cyahira. Ave. Kami. Ibaze. Uyu ari kukurenza umuhanda. Egere. Kami. Gara. Mika, kama agiye kwita igare. Yego. Reba hano. Ave. Wese kuri kandagiye. Harya naho warahakoze. Hateye ubwoba. Gavana. Oya. Byari ibibazo. Baby. Avidila. Mama. Oui. Mama. Oui. Avidila. Avinzira. Amafaranga yo mu kirombe arakanya. Mika. Manuka urongera mumanuka yo na kamivu. Are. Mugenda kwicara hariya tujye kwiga. Kubera. Cyakora inosa agikorayo nanjye narabibonaga.
inkindi ngwira hano dusoza ibintu twatangiye. Iki si ikiganiro. Naka icara hariya. Twese hano ni ukwicara hasi. Wi have se habaye habaye iki? Ka we woze haguruka. Va. Iyi mipira ariko rero mama avuga ngo murakoze. Va murakoze. Urakire mama urakire. Bwira umwana arakire. Subiza atari ha mama. Vuga twese. Yarakaye. Ego so kugize umuntu warembye. Ego nyirimu. Debe. Inyindi tari ha. Ujye wandika hano hasi. Ni mashini ngo have. Mureke icara aho ngaho. Tari ha. Icara hariya. Icara hariya inyindi yari yicaye. Icara hariya. Icara. Se nuri busunduke sheri. Ujye wandika aho hasi. Andika aho ngaho. Uri kwandika ngo iki? Ka suzi kuyandika. Mondebere ka. Iyo niyo ka. Papa? Baby. Ni. Mika. Kagenda umuzane. Papa, vuga ngo murakoze. Vuga ngo ndabakunda. Kunda cyane. Vuga ngo kunda cyane. Ka gakobwa. Oya, kampamagaye rimwe sinakitaba. Aga buriya ngiyo nkitaba kari kumbwira ko kambaza iki. Ngo agaruke. Uzi ko yabonye ubushize tumubabara akagaruka akagira ngo azajya ahora agenda agaruke. Umuntu wifasha akagenda n'ahari atanambwe ameze nk'ufite abazimu. Kasi umuhungu yahuye n'umuntu w'umusaza amushyiramo ibisazi. Nika ngwino nkubwiye akira azabanza ajya kwivuza cyangwa se yavuye iwabo afite ibibazo n'ababyeyi be baramuvuma. Bari hehe? Mika urakoze. Ndagukunda. Kunda cyane.